Szanowni Państwo, płyniemy po Morzu Tyreńskim wśród archipelagu wysp liparyjskich. Jesteśmy we Włoszech, a co się robi we Włoszech w każdym niemal domu codziennie, niezależnie od tego, czy ów dom jest na morzu, czy też na lądzie? Trze się ser. Więc ja trę ser, a trę go przy pomocy tarki, którą ze sobą przywiozłem. Tarki, którą kupiłem w sklepie Half Price, bowiem to sieć sklepów Half Price jest partnerem niniejszego odcinka. Dzień dobry Państwu. Przybiliśmy właśnie do brzegu wyspy Salina, drugiej największej co do wielkości wyspy archipelagu wysp liparyjskich albo też eolskich. Przybyliśmy tutaj, ale nie sami, gdyż zabrał się z nami jakiś ohydny front. Tutaj temperatura w najzimniejszych miesiącach, czyli w styczniu i w lutym, rzadko spada poniżej 15 stopni. No i w tej chwili jest mniej więcej właśnie taka temperatura, choć przebóg nie jest to ani styczeń, ani luty. Ale brzydka pogoda kiedyś się kończy, a nawet jak ona trwa, nie jest ona przeszkodą aż tak wielką do zwiedzania. Jak mówią Norwegowie, nie ma brzydkiej pogody, jest tylko zła odzież. Odzież dobra, zapał wspaniały. Miejscowość nazywa się Santa Marina, no więc nazywa się pięknie. Mówię o tej miejscowości tutaj. Wyspa jest jedną z tych niewielu wysp liparyjskich, po których jeżdżą samochody, są drogi. Można też zamówić taksówkę. No więc nieco chybotliwym krokiem, bo na morzu bujało, żebyście nie mieli jakichś złych skojarzeń. Chodzi o błędnik, który się jeszcze nie przyzwyczaił do lądowych warunków, więc tym chybotliwym kroczkiem, a może i samochodem, zaczniemy penetrować wyspę. Idziemy. Aj. Jesteśmy na południowym krańcu wyspy. Nasza jednostka zacumowana jest tam, gdzie majaczą owe zabudowania. To jest właśnie nasza marina. Ląd, który widać po tej stronie, to już jest sąsiednia wyspa, czyli Lipari. A to jest jedna z miejscowych plaż. No, plaże są tutaj, gdyż wyspy są wulkaniczne, albo kamieniste, albo też piasek czarny pochodzenia wulkanicznego. Front na chwilę wyładniał, mamy dziurę, no więc po pierwsze nie leje, po drugie mamy delikatną namiastkę lazuru. Delikatną, ale piękno też należy dawkować. Wyspy liparyjskie słyną z dania o nazwie pane cunzato. Można to przetłumaczyć jako przyprawiony albo też obłożony chleb. No jest to element miejscowej la cucina povera, czyli biednej kuchni. No bo chodzi o chleb, który jest robiony z semoliny, taki w typie podpłomyka, a następnie obkładany tym, co akurat ma się pod ręką. No i na bazie tego zrobiono danie, które dzisiaj jest naprawdę fenomenalne. Mam przed sobą dwie wersje pane cunzato. Ta to jest misto, czyli oczywiście wszystko jest skropione oliwą, ale mamy do tego pomidory świeże, pomidory suszone, grillowanego bakłażana, kapary oraz mozzarellę i oregano. Tutaj wersja o nazwie eoliana i pomidory świeże, peperoncino suszone, tłuczone, widać tutaj takie czerwone kropeczki, cebula, anchois, no i kapary. Zresztą Salina słynie z kaparów, a to miejsce da Alfredo słynie z kolei z pane cunzato, lokal rodzinny,
w 1968 roku założony, prowadzony kiedyś przez pana Alfredo, w tej chwili przez jego synów. To kosztuje 15 euro, zresztą każde z tych panek unzato. I tak naprawdę no nie jest to porcja jednoosobowa. Na życzenie kroją to tak jak pizzę, nacięli w kawałki. No i teraz ja, starając się nie uszczknąć prawie niczego z tego obłożenia, nałożę sobie porcję. Wezmę sztućce, ale tylko po to, żeby tymi sztućcami resztę obłożenia, które przynależy mojej porcji, przenieść sobie na talerz i zjem to tak jak jeść jest, nie, zjem to jednak elegancko. Rybacy zwłaszcza robili to na łodziach wieczorem na kolację, no bo taki chleb, nawet jak przysechł nieco, to go podpiekali, no i kładli to, co im zostało z dnia. Anchois to kiedyś była najtańsza sprawa. Ryby wielkie sprzedawali, a tym solonymi anchois się żywili. Cebulę zawsze pod ręką mieli. Tak, kuchnia biedy. Kapary tutaj najczęściej nie są z zalewy octowej, tylko są solone, gdyż takie solone mają więcej smaku. Przyrodzonego kaparom nie przechodzą octem. Eksplozja. Cudowna, prościutka rzecz. Panek unzato wpisuje to ostre do mojego kulinarnego sztambucha. Dwie bardzo ważne rośliny dla Wysp Liparyjskich, w tym miejscu rosnące obok siebie, niemal w symbiozie. To wiadomo, to jest drzewo oliwne. Tutejsza oliwa jest fantastyczna, a to jest bardzo piękny krzak kaparów. Kapary, zwłaszcza tutaj na Salinie, cieszą się wyjątkowo dobrą reputacją. Najlepszą reputacją cieszą się kapary z wyspy Pantelleria, to jest po przeciwnej stronie Sycylii. Ale Liparyjczycy, kiedy mówią o kaparach z Pantellerii, to wypowiadają najczęściej takie zdanie: nasze kapary z Saliny nie ustępują jakością tym z Pantellerii, a nawet je przewyższają. Mespolawel, nieśplik japoński. We wcześniejszym sycylijskim odcinku pokazywałem wam owoce i je jadłem, a tutaj mamy drzewo z owocami w pełnej krasie. Chwaliłem się, że takowe w Dalmacji posiadam. Panda 4x4 w Starej Budzie, wspaniała, również posiadam, czym się nie chwaliłem, akurat jest remontowana. No i cytryny dojrzałe, zwisające z drzewa, nie posiadam. W mojej dalmatyńskiej wiosce cytryny nie rosną, a tutaj, jak widać, rosną one niemal wszędzie. Wulkaniczna gleba i łagodny klimat doskonale sprzyjają uprawie winorośli. Zresztą winorośl od czasów greckich się tu uprawia. Grecy mieli z reguły taką zasadę, że osiedlali się tylko tam, gdzie dało się winorośl uprawiać. No, używali wina również w celach religijno-rytualnych. Potem tę winną pasję przejęli Rzymianie. No i tak to już całe wieki się ciągnie. Wyspy Liparyjskie słyną zwłaszcza z jednego szczepu. To jest mianowicie Malwazja. Niektórzy twierdzą, że ów szczep wręcz stąd pochodzi. To jest winorośl, ale będę wam więcej musiał opowiedzieć w tejże sprawie przy kieliszku wina po prostu. Cały archipelag jest pod protektoratem UNESCO, no i trudno się temu dziwić, bo jest to po prostu prawdziwy przyrodniczy skarb w niemal pierwotnym stanie. Na tych kilku największych wyspach mamy samochody i mamy drogi, ale akurat tutaj na Salinę własnym samochodem przyjechać nie można.
samochodów mogą używać tylko mieszkańcy. Są promy samochodowe, ale autem tu nie wjedziemy. Więc najlepiej tu przypłynąć albo własną łodzią, albo po prostu jako pieszy promem. I wtedy można już korzystać z usług miejscowej taksówki, jak my to czynimy. I poprosiliśmy pana taksówkarza, by się zatrzymał. Zresztą mieliśmy ochotę prosić go niemal bez przerwy o to, by się gdzieś zatrzymał, bo mimo że pogoda taka, jaką sami widzicie, to jest tu obłędnie pięknie. Tutejszego wina oczywiście najlepiej napić się u producenta. Każdy taksówkarz was zawiezie. Myśmy trafili doskonale. Mianowicie jesteśmy w winiarni Fenek. To nazwisko rodziny, która przyjechała tutaj z Malty wiele pokoleń temu i zajmuje się winogradnictwem. Malwazja, czy też Malwazja po polsku. Generalnie ów szczep jako taki wywodzi się z Peloponezu, ale dzieli się na kilka podgrup. I mamy osobną Malwazję liparyjską. Tak jak mamy Malwazję z Istrii, istarską, czy też istryjską Malwazję, albo też dubrownicką, weldubrowaczką Malwazję. To jest wszystko rodzina Malwazji, ale szczepy, które są pewnego rodzaju podgrupami, różnią się od siebie w smaku. Co bardzo ważne, najważniejszy światowy konkurs wszystkich Malwazji odbywa się w Poreczu na Istrii. I właśnie pan Fenek za swoje Malwazje dostał tam cały wór przeróżnych medali. Zacznijmy od rzeczy wytrawnej, czyli czysta Malwazja liparyjska. To jest, jak wiemy, bardzo wulkaniczne terroir. Zatem w nosie taki zapach trochę ogórkowo-siarkowy, ale niezwykle przyjemny. I świeżość i owocowość. Przepiękne wino, wspaniałe wino, wino czyste, wino smukłe, wino chrupiące. Tak, chrupiące to jest najlepsze słowo. Właśnie chce się je schrupać niejako. No i to jest rzecz podstawowa. Ale jest tutaj jeszcze jedna wielka specjalność. Mianowicie Malwazja słodka, robiona metodą passito. Co to oznacza? To oznacza, że winogrona po zbiorach suszy się na słomianych mapach. No bardzo podobnie robi się w przypadku Amarone na przykład, albo toskańskiego Vinsanto. Chodzi o to, żeby pozbyć się wody z gron i wytłoczyć jak najwięcej treści, a jak najmniej wody. W tym wypadku do tego wina używa się 95% winogron ze szczepu Malvazia, a 5% ze szczepu Corinto Nero. To jest szczep, którego przedstawicieli widzicie w każdym sklepie u nas, który sprzedaje dodatki do ciast, ponieważ słynne winogrona, koryntki, to są właśnie na rodzynki przeznaczone i możecie je pod postacią koryntek kupić. Bardzo malutkie bobeczki, malutkie gronka. Jest też tutaj wino robione li tylko z tych winogron. No bardzo kosztowna rzecz, bo przez to, że jest maleńkie, to trzeba mnóstwo tego wytłoczyć. No i tutaj już mamy nos, który jest w Eisweinach, w Trockenbeeren Auslese, w Spätlese, czyli miodowość, słodycz, koncentracja niezwykła. No przepiękny miodowy bukiet, ale z dodatkiem wyczuwalnym cytrusów. Poezja. Tak sobie radzą w miejscach, gdzie nie ma mrozu i gdzie nie ma tej szlachetnej pleśni, Botrytis cinerea, która jest w Tokaju na przykład, czy w Sauternes i wysysa z winogron wodę. A tutaj się po prostu je suszy. Do tego na miejscu robione canapé, mamy pastę z tutejszych kaparów, mamy czerwone pesto, mamy ser, oliwki, sezamowe ciasteczka. Moi drodzy, to można streścić najlepiej posługując się staropolskim słowem. Malwazja
Malwazja, Małmazja. Miasteczko Santa Marina Salina pełni na wyspie funkcje stołeczne. Nie tylko marina, również ratusz, 2 kościoły, poczta i placyk oraz komunikacja promowa. Poczta jest ważna. Poczta jest ważna, bowiem na tej wyspie, między innymi na niej, bo jeszcze na jednej z wysepek leżących w Zatoce Neapolitańskiej kręcono fantastyczny włoski film Il Postino. Jeśli nie oglądaliście, to gorąco polecam. Philippe Noiret gra tam rolę Pabla Nerudy, wspaniałego poety, zatwardziałego komunisty, ale życie nauczyło mnie już od dawna, by nie oceniać twórczości poprzez pryzmat człowieka. Wiersze Nerudy są cudowne. Oczywiście nie te o Stalinie, wiersze miłosne, ale Ezra Pound na przykład, również wspaniały poeta, a przecież wielbiciel Mussoliniego i Hitlera i straszliwy antysemita, ale twórczość doskonała. Haszek, politruk Armii Czerwonej, a Szwejk to jednak porządna rzecz. Odłączmy się od tego, rozkoszujmy się ową ciszą, tym wyspiarskim pięknem i ewentualnie można iść coś nabrać na pocztę. Choć ona we Włoszech, jak wiadomo, pewnie jest otwarta tylko przez 15 minut do południa i może z 20 po południu. Salinę stworzyły 2 wulkany, w przeciwieństwie do Stromboli wieki temu wygasłe. Kiedyś owe góry były tarasowo uprawiane aż do samego szczytu. Odległa wyspa, więc mieszkańcy musieli być niemal samowystarczalni. Ale przyszła filoksera, czyli owa winiarska plaga, ów szkodnik, który spustoszył winnice europejskie na przełomie XIX i XX wieku. I wyspa do czasów filoksery miała 10 000 mieszkańców, potem zrobiły się 2000. Pan Fenek, ów winiarz, opowiadał nam niezwykle fascynującą rodzinną swą historię. Otóż jego pradziadek wyjechał do Bostonu, tam otworzył świetnie prosperujący sklep owocowo-warzywny, wrócił tutaj, by sprzedać swoją ziemię, ale wtedy dostał telegram, że jego wspólnika w Bostonie zastrzeliła tamtejsza sycylijska mafia. Nie wsiadł na statek i dzięki Bogu, że tego nie zrobił, bo ów statek w międzyczasie Włochy przystąpiły do I wojny światowej i owa jednostka została storpedowana w cieśninie gibraltarskiej. Dzięki temu mamy wino Fenek. Mamy nadal owe tarasy z uprawami, nie aż po sam szczyt. Dzisiaj samowystarczalność nie jest konieczna, kursują promy, ale w dalszym ciągu ta żyzna ziemia rodzi wspaniałe rzeczy. Na zewnątrz jest pięknie, ale w kambuzie nie gorzej. Zwłaszcza, że mam zrobić dla wszystkich miejscowe danie o nazwie involtini di melanzane. Involtini di melanzane, czyli rolatki z bakłażana. Po pierwsze, trzeba wybrać takie oto bakłażany, podłużne, bo są, jak wiecie, również okrągłe albo takie bardzo cienkie, przypominające trochę swym kształtem ogórka. Mają to być grubasy podłużne. I teraz należy odciąć tutaj odciąć ową końcówkę, pokroić bakłażany w takie właśnie plastry i nasolić je. Porządnie, bardzo porządnie je nasolić. To solenie spowoduje, że wyjdzie z nich nadmiar wody. Tutaj nasoliłem je wcześniej, zobaczcie, one już się pocą. Kiedyś soliło się bakłażany również po to, żeby z nich goryczkę wydobyć, ale bakłażany dzisiaj już gorzkie nie są. Zatem chodzi o to, by ów nadmiar wody, bo one jeszcze będą odciśnięte bardzo dobrze, właśnie z nich wylazł, gdyż wówczas łatwiej się smaży, mniej chłoną tłuszczu. A kolejną rzeczą po przebywaniu w takiej kąpieli z soli przez mniej więcej godzinę i po odciśnięciu kolejną rzeczą jest smażenie na oliwie.
tym procesie nie ma niczego skomplikowanego. Trzeba tylko użyć brutalnej siły fizycznej. Bo zobaczcie, jest kompletnie mokry, to widać. I trzeba mieć 2 warstwy papierowego ręcznika i bardzo mocno go odcisnąć. W ten sposób pozbywamy się nie tylko wody, pozbywamy się również nadmiaru soli. Bakłażan mniej tłuszczu wypije. Prastara technika nadal niezastąpiona. Bakłażany przecudnie obsmażone muszą przestygnąć. Trzeba zrobić farsz. Kilka rzeczy trzeba wprzódy przesiekać albo też ugnieść w moździerzu, jeśli mamy moździerz. Tutaj nie mamy. No więc tak, orzeszki piniowe. Na nie najlepiej działa moździerz, ale poradzę sobie również siekając je. Ale zacznijmy od mise en place i od gotowości bojowej. Otóż podstawą farszu jest bułka tarta i trzeba mieć naczynie, w domu miskę. Tutaj miski nie, więc garnek. I do tego garnka bardzo ładna domowa bułka tarta. Myślę, że tyle wystarczy. Tak, powinno wystarczyć. Bułka jest i teraz będę tu dodawał kolejne rzeczy. No więc najpierw orzeszki piniowe, potem bazylię przesiekam oraz przesiekam natkę pietruszki. To wszystko powędruje do środka. Zły front atmosferyczny chyba odchodzi. Wieje wiatr, który przegania chmury, ale dzięki temu, że wieje, płyniemy na żaglach. To jest przecież najpiękniejsze. Bazylia, pietruszka posiekane, zaraz się znajdą w środku. Tutaj mam anchois w oliwie dziewiczej, extra virgin. I teraz, ponieważ jest to dobra oliwa, trochę tej oliwy do zwilżenia całości. Widelec jest potrzebny, bo można to albo przesiekać, albo po prostu widelcem rozgnieść. Sporo anchois. O, widzicie, w ten sposób to się rozpada i to zaraz wszystko znajdzie się w środku. Rodzynki. To jest właśnie bardzo charakterystyczne dla tutejszej kuchni, że łączy się rzeczy słone ze słodkimi, ale i z pikantnymi. To jest kruszona papryczka peperoncino, w zasadzie kruszone papryczki peperoncini. Brudna łapa, przepraszam, muszę, nie będę jej wylizywał przecież do kamery. Naści. Nie chce się otworzyć. Już się otworzyło. Ile? No to nie może być potwornie ostre, ale owa pikantność musi być wyczuwalna. To jest w środku. I teraz do środka dodajemy starty ser. W tym wypadku pecorino. I całość powinna mieć konsystencję dość plastyczną, więc musi to być wilgotne. Ale też musi mieć smak, więc nie będę tu wlewał wody. Mam troszeczkę pasaty. Zrobię bardzo prosty sos pomidorowy za chwilę, czyli wezmę pasatę, przysmażę na oliwie 2 ząbki czosnku, wyjmę, posolę, ewentualnie trochę cukru, będzie sos. Ten sos będzie do wydania. A teraz sprawdzamy, mieszamy, nie solę. Tam jest anchois, sardele są słone, tam jest pecorino, więc solić tego nie trzeba. Łyżka jest tu. Trzeba wszystko przemieszać, zobaczyć jaka jest konsystencja. W razie potrzeby podleję to jeszcze odrobiną oliwy, ale być może takowej konieczności nie będzie. Bardzo prosta konstrukcja. No po prostu zrazy, involtini, zawijasy. O co chodzi? Chodzi o to, żeby tę blachę, która jest odrobinę oliwą wysmarowana, wyłożyć tymi rolatkami, kładąc zwinięciem do dołu, żeby się nie rozwinęły. I teraz tak, jeśli zostanie Wam trochę farszu, tak jak mnie, to posypcie całość z wierzchu
tym właśnie farszem. Natomiast jeśli farszu Wam nie zostanie, to posypcie całość bułką tartą, zwykłą bułką tartą. I w obu wypadkach weźcie i jeszcze to wszystko posypcie świeżo startym serem. Zaraz to będę robił. Na razie wykorzystuję farsz do posypania całości. Jakim startym serem? No tym samym, który jest w farszu, czyli pecorino. Ale ładne, ale ładne. Biedna kuchnia. Biedna kuchnia jest najwspanialsza. Ser i zaraz do pieca. Gotowe. Można to jeść ciepłe, można to jeść letnie, można to w końcu jeść zimne. Tutaj mam ów niezwykle prosty sos pomidorowy. Jeszcze raz przypominam. Na oliwie 2 ząbki czosnku, potem wyjęte, passata, trochę oregano, trochę bazylii, trochę soli, ewentualnie trochę cukru. Sosu niedużo, gdyż owe rolatki będą tylko w nim nurzane. A teraz nurzę pokazać Wam, jak to wygląda. Mam nadzieję, że trafiłem. To wszystko jest kompozycja idealna i doskonała. Wizualnie to już wiecie, a smakowo to ja się przekonam i Wam opowiem. Obłędna rzecz z repertuaru miejscowej, wiejskiej, szczerej kuchni. Emblematyczny dla wyspy widok i być może Wam znany, jeśli oglądaliście na przykład film Il Postino, bowiem właśnie w tej okolicy swój dom miał filmowy Pablo Neruda. Plaża i Zatoka Polara oraz Punta Perciato, czyli przylądek Perciato. Ostatnie spojrzenia, tęsknę, bo będziemy za owym pięknem tęsknić, ale przed nami piękno inne. Najpierw otwarte morze, a potem Vulcano. Tam właśnie płyniemy. Dopłynęliśmy do Vulcano. Tutaj w powietrzu unosi się zapach siarki, no fossa, cały czas czynny wulkan. Zapach siarki wydaje mi się niezwykle sympatyczny, bo chodząc do liceum przechodziłem codziennie koło wytwórni Jabłcoków i tam też taki zapach się unosił. W każdym razie pompon, gdyż bakłażaniki były doskonałe, ale pora na kolację. Buty w łapie, nieprzemakalne na stopach. Tamta strona. Tak jest. Czekaj, czekaj. Ale zobacz, jaki jestem zwinny. Ponton prowadzi Robert, ale inny Robert. Ten Robert ze zrozumiałych względów jakiś czas temu przestał prowadzić ponton. Ile to ma koni? 6. No to jakbyś odkręcił manetkę do końca, to bylibyśmy bezpieczni chyba. No, bezpieczni byśmy byli, ale pewnie Andrzeja byśmy zalali. A no to nie zalewajmy go. Polako. Polako, ale sigurno. Na Vulcano nie znajdziecie w zasadzie żadnych zabytków. Tutaj przyjeżdża się po to, by podziwiać piękno wulkanicznej przyrody. Zresztą niezwykle ciekawa historia. Przybył na wyspę w XIX wieku Szkot James Stevenson. Kupił niemal połowę jej, założył tu różnego rodzaju rolnicze plantacje, ale w roku 1888 zaczęła się erupcja, która trwała
2 lata. Stevenson wszystko sprzedał, wyjechał i wyjechała też prawie cała tutejsza populacja. I do końca II wojny światowej wyspa była niemal zupełnie pusta. Dopiero potem zaczęło się tutaj życie. No i to jest takie życie w mikroskali, ale bardzo przyjemne, pod wulkanem. Jesteśmy na wyspie, ale jesteśmy też na Sycylii, no więc pizza neapolitańska. Przechodziliśmy tutaj, zobaczyliśmy worki z mąką porządną z neapolitańskiego młyna, zobaczyliśmy fachowy piec do pizzy, no i weszliśmy. Miejsce nazywa się 9852. To był pierwszy numer telegraficzny na Vulcano, a potem pierwszy numer telefoniczny. Tak się właśnie zaczynał. No i pizza. Wziąłem coś, co jest z gatunku pizzy białej, bo nie ma sosu pomidorowego, czyli ser, miejscowa z tej wyspy kiełbaska, tu mieszka no, niecałe 1000 osób, a robią swoją salsicję. Ta zieloność to jest brukiew, po prostu natka brukwi. No i do tego oliwa z peperoncino. Od razu sobie skropię. Skropię. No dobra, polałem. Wszystko jedno. Ta się nazywa tak jak lokal. 9852. Autorska pizza. Już baza pomidorowa, oczywiście ser, pikantne salami, kawałki ziemniaków smażonych, a wszystko posypane bułką tartą. Pizze tutaj w tym lokalu kosztują między 13 a 16 euro. W kieliszku mam Nero d'Avola, to jest nazwa szczepu, wino z Pantellerii, bio, 20 euro za butelkę. Wino jest po prostu wyborne. A teraz pizza, taką neapolitańską, je się raczej nożem i widelcem, a nie łapami. Więc już przejdę do istoty rzeczy. Tutaj jeszcze oprócz tego są pokruszone kawałki peperoncini. Kompozycja skromna, jeśli chodzi o ilość składników. Wspaniała pizza. Wspaniała pizza. Świetny adres. Moi drodzy, do jutra. Zimny front jest już tylko złym wspomnieniem. Jest ranek. Idziemy się kąpać i będzie to kąpiel niezwykła. Powietrze owiane jest tym siarczanym aromatem z wnętrza ziemi, ale jest tutaj jeszcze miejsce, w którym to, co na powierzchni ziemi, spotyka się właśnie z tym, co jest w jej środku. Takich miejsc jest parę, ale to najbliższe od nas mieści się tam. Ekshalacja to fachowa nazwa procesu, który polega na tym, że tworzone przez wulkan gazy oraz para wodna wydobywają się na powierzchnię. Bardzo często wielka temperatura, nawet do 1000 stopni. No tutaj już oczywiście taka nie jest, bo bym tu nie stał. Ale co to właśnie jest? No to jest proces ekshalacji. To się w miejscowym dialekcie nazywa fumarole, czyli takie wulkaniczne kominki. Zatem co tutaj mamy? No mamy tutaj spa, naturalne spa. Mamy jacuzzi i wspaniały zapach
wulkanu. Moi drodzy, ten rejs był absolutnie przecudny. Wyspy Liparyjskie są niewielkie, ale każda jest inna, każda ma swój osobny charakter. Każda jedna jest piękna. A zwieńczyć to wszystko, niemal dotykając wnętrza ziemi, to już absolutnie cudowna historia. Tu jest cieplej. Jestem po prostu bąbelkowy, wulkaniczno-gazowy chłopak. Ciao. Uciekł przede mną. Kolego, już tu. Żebym tylko nie wpadł do wnętrza ziemi.